حمتس ستين هريتار يحدقن وبسخن يجلس يحزارجين مسكوا ها هنسا وردريك هارتين أبرتك قوم سبرت أبرت خدو برت مات كيف سجن مات كيف أبرتك سمج ستروي جود نرب كشميري بدر كسيستين بتو جاكويتي هاتر جاكويتي أنا كنت أنا شكون نهار وشكون أشمتني شكولا خاصهم أبري продуктор طولي يالخنا ردا يسبسحري طولي يالخنا راديو تشاجون أرتم جوري با يمشي الله قسنا بيا هاي برون زجا ألبي بيخوته نو أي بس زخدها نو تكون زي رشق خطوة زي رشق جاز خطوة زي خطوة إذا كنت حامتك يحزلهم كهذا الغلام يرزنا كت سرت يرد جنجال هذا أما كت سرت خنبل يرزنا كي يكون جوز دررتنا يكون جوز دبرول سياري سنياخذ أنور تراب خير بخن هاي بلان وتكرجين نعم خل الناس وشوتهم ده يكون جوز جيبس خطوة جاز خطوة شو تقول عنها برجوي بالجخ الخطوة ورتي لجا لازم كده كرتي هلا هنركض لا كرزان عندكم ده الجيل أك سنتبر زهني هبخن همني هبخ دور تربخ هني خمها هبخ هالسيدة خورت حلوجة هبخ دور أرتاح لجة جلسنا كم أو شذا كارت خاص كرتي كارت باتنسكي وين وشيل الشغنة هخني وای حضرم کو Краснодар Краснодарский пулеметный минометный училище Авраамнет Альбеше цот уже было бгн это уже 41 год и она това тара хату это батальон пулеметный батальон минометный а первая рота первой роты, второй роты, третьей роты пулеметные, сральдет рота омсакшей, альдет изводом, а барыста программа лишь программа помазала Хаугару. Жалься от мужского занятия. Ой, а фронта хасара я боргу мау решили хаигу мау мурхур шабхаваги وبص بقرا نزرب بقرا جلسات وروز خط خسات خلوب عشر زين هم جيزي تو занятия كوالتا مام تسكن بغريلك يقول تو أبر بومبك جها وشيل الشغل تحت هقول بردلسكي полк почти батальонку. Хай горе глуп запасной полк. А ухо бусика закон секретарь начальник училища Харай приказ шиитсезев. Харгемный запасной полк где артиллерийское училище докуртет. شبه تراحتهم خالين بس شامة جزم وقصها وخا أنت كنت جيران دسحتها أوخا دالني وشتوكن بي لشالون قاعد قدر службу يقص هات واحد بكرتين передовых حاول جنا Краснодарен пивовоз ход сашхам языки в жаки.
ашха хытын мацеста хай. İpsiz kalıydı, ibzez kalıydı, inçez kalıydı. Krasnodar hana atun bakılıydı, atun kızfaz kalıydı. İpsiz kalıydı. Abrigaya mацеста хай, halkı kılın ya be. Nebisi siz söyleyeyim. Halkı harıklanın beşmişok. Ajah. Haddilene kırcahtı. Kımbat Mayor Samuilov hedakım. Ahmet kılın. Просто benim para. Tabu bahaya. Hoş şakazakum ba. Hakkını aşılona akılsın. Yerevan hareket. Мацестин пия. Аşalon Ermeni товарный бабум. Украина хавала полностью. Украина, Донбасс, там же рядом. Ахаву дырвады. Яха яргот, аха, а коршабен лавыш. Явы. Яха яргыз, яха цейт, вот яргыз, вот цейт. Ахаз разказ мой дочет Ростовского области. Полностью я абхая годаха ашха яхду курдон. Ортер техника ван. Ортер мазак алабжерха хамазамс. Аха хаус шекала сия ладем. Кыр разведка хадбу куртей. Се хабигисей. Герой Советского Союза Гиргиз Хасан Абригин планшетка. Абри Абхедерши Ростовского Зверева. Аха я съездил, а снайпер дхусвой до боба. Короткий перебеж, кала дершить, era короткий перебеж. А не капитан Дерхуй. А я съездил, короткий перебежкой перешел, а люди, говорят, планшетка, они диходахом, фермакян с хасахом. Тынчроб, спокойно, тынчно, что? А ты чергайте, да хусы седром, если не помогу, Марин, полностью. Чтобы полностью все. А уж шаки согнули кахал, уже автомат, говорит, техника, работа автомат, пулемет станковый пулемет, вы лента куштир, а кожух шводик всегда амтегой. А ручной пулемет реально ну гараж фал. А уж шакала женту хусна какая. И съел все таки полностью разведкала, хайкасты разведкала район Агы. Сергей Сырхой. Аха, их шахзим дадей. А я на что произойдет? Ali çelişime de mağara. İman şalman nereye yakışı. Bas şakalar mı? Yamanlı razı sesi uzuvluyor. Yırlasına tranşe starıcı Şveçya. Harabı harabı sağım. Az derхul жеюк işten hamsa o ne как там санитарная служба. Санитарная служба, да, гид хапшин духовшин. Сәйс бала шоты бра, Ерману Дерберану абиет фей бешван, падершит абднершту. Да, напшим полдня таншах тайжин связик. Да, сосапши это говорит, не тайжу батанши. Ибо мы доработник, что Ивалу в первую очередь свисати таншахом на себя. Наши таншахом Тгана гора, полевой госпиталь, я что пороз хоть التوقف ورسلهم ناس أوكرانيا توقفوا كخيز بحواريه
Охук снег врахкаин. А на попцоп. Я гану бисигартен, не лахана бестяла. Полностью басна отрбатен. Ганната тедергулей. Абраднатен гипс хартей. А полностью гипс يدركت أمام تدقى متشبجيك الله أبصر سواقين أنا حق شوف مكان أنا خرم جزات كوارتيرا كم نتو كوار خرم جزات كم نقنا كارنتينا نحكيو أبراديك سمن شماتوا يقول знаешь что режут это охота هذا نفر يلا جزا أجيب قيدي تاني بيقم أنا حكيم شان يريد كنا ناس خارجالي يجسنا هوا تاني هرتي زيجلوا فمزو بالقصة عنستان كتول полностью كتن خاشا أشياء تومشي كركانجي سابي لزي روبي غزات زيجي وبسخنا ساسيتكن دوكسم داجو بريزي هسه قالت وتكون زتار تفادوك بتاعها سيتكن دوكسم تاساسم تار بسادك تختار يا ريستربيتين بطلون سيد تمرسن بوله هذا انا شمشير شاملكو هوني هذا نمر هوني هذا نستربيتين بطلون بسخن وبرتو برخ وشورتن هاتكن زبارت يا كتت خذا غوبا تقرشلا قن شمشير قن كتت خذا دي ركضوا برخشون استربيتين بطلون يا قن شخوشكوب يشدم دروازة قيامهم قاعد советские власти ذهن أجلر نخلي ذهن ويا يدوين حال советские власти أم خلجر ذهن ينخوز ينتاز خزن تشز بسس كز خز يم غيتشو يم كوتش واش في غزم تاش أزيت يشتم يزهنا أبزير غا يخسر داري يسخز شوتي خاز تقول أمت يخوتش وكرز دير وكرز خوتش واي دارو خسر تيقو بامت إزبان با وجهز تقول أمت ولا أتريتين البريزيدنت راموس أماتورا دوكوا زيجا هرشتاوي أماتورا دوكوا الجواب يزكونا جو زيجي وفي يشيني قرطاما نريا زنك أكوشكا كوبشوادنا كوزي خدا تشاتين كن دمخوا تشتي قرطاما خجم بيجي قرطاس تشتي قرطاما مقابل بيجي قرطاس أيب خشرامي أيب سويتوما Зданику пчела. Апсва, например, дербен заводе, довольно мышев, довольно потом. И к нам глаза, а к нам гизагад. Воровим за ковтару в доме советской власти. Ахнук горови, загизиб зебаха. Воракр хорошо тахоб, сергис тахоб, сешес тахоб, ригил тахоб. А бас потула, хатырла, намышла. Его дара, матю. أباس إذا بخذكت جباز باز يسحر تستخو يوم كاغري يقوم قدوت يقوم بيجي جبا دودك بخو كاكو شانك بسري يريز تيكو برتي يريز شبوس أقرب غاغر بناس شبوس يبان تمشي بفا وكربال هدقو وبس أمبت بالجبا أتكون شاقو أجوتي بشدو يلا خوش بطوز ما أبارت خرش أبارت تروحو Я сюда хапатар тырхи зиги брайшу натикун шахартать зиги слушал зала и издерво зала сербеть саровожи сара Москва лежали лежали там рахса Москва Ленинград Волгоград я хабал тарья хадам саташковка выше я сапхи казиёв абри шахтан комсор тхаман насара редакция хтай таравол бзен Сарабас разбил дарбин зама герчар, яха атар эмтар, аррет садгил мехчар, уйд хатаден.